Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He tui! He tui! Āe rā, he tui! He pai ki te tui te korihi. Ko ia te manu tuatahi ki te korihi i te ata, me te manu whakamutunga ki te korihi i te ahiahi. Tuatahi i te ata, Whakamutunga i te ahiahi. Ae rā, he pai ki te tui te korihi. He aha tētahi atu mahi pai ki te tui? Ae wā! He pai anō ki a ia te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Ae! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia o waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike! Maranga! He aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākai! I pai te kani tahi ki ngā tūī. Āe rā! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te kite au i hari taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He mata porowhita tōna. He nama hoki kai te mata? Hei aha ērā? Hei tohu i te wā. Tino pai! Hei tohu i te wā. Me tatau e tātou ngā tau o te karaka. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. 11, 12. Whiu, he tino maha ērā nama. Kāwani kē Ngāti Tākaro, kua mōhio koutou he aha tēnā? He karaka tēnā. Karaka! Kua aha te wā ināianei? Aua! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kia ora tamariki mā. E ako ana ngā tamariki ki te tohu i te wā. Ko te ringa roa ka tohu i ngā mineti. Ko te ringa poto ka tohu i te haora. He porowhita te nuinga o ngā karaka. He rahi ētahi, he iti ētahi. He rerekē anō te āhua o te karaka mati, engari he tohu anō tērā i te wā. He taonga te karaka. Māna e tae atu ai koe ki tētahi wāhi i te wā tika. Ka kite! Karaka! He k tēnei pū. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū k. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha. Ka heke tāhapa ki te mauī. Ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha te akoranga i te rangi nei? Karaka. He karaka. Me tuhi e tātou te kupu. K. Kei te pirangi tātou i tētahi k. Āe! T. Kei te pirangi tātou i tētahi t. Kāo. A. Kei te pirangi tātou i tētahi a. Āe! R. Kei te pirangi tātou i tētahi r? Āe! A. Hmm, ka pēhea tētahi atu a? Āe! K. Kei te pirangi tātou i tētahi atu k? Āe! O. Kei te pirangi tātou i tētahi o. Kāo. A. E hika, kei te pirangi a anō tātou. Āe! Tino pai Ngāti Tākaro, koina katoa ngā pū e pirangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa papare. korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Karaka. He aha te pū tuatahi o te kupu karaka? Karaka, ka. Tino pai, ka. Āta whakahuatia te kupu karaka. Ka, ra, ka. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Ka, k, a, ra, re, a. Ka, ke, a. Karaka. I tuhi koutou i te kupu karaka? Ka, ra, ka. Karaka, karaka. Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He ringa tō ētahi karaka hei tohu i te wā. Engari te karaka mati, he nama anahe ōna. He nui ētahi. He iti ētahi. He tino taonga te karaka, māna e tae atu ai koe i te wā tika. Ka, ra, ka! He karaka! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro e hoki ki te moe. Pō mārie! Pō mārie! Horoia tō mata, Paraihehia o niho, kuhuna o kakamoe po marie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai o moemoea. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko Tokona te mā.